أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا قرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеда кигӀан гӀемераб гӀалимзабаз бицананиги, кигӀан гьез нилъее гӀилму загьир гьабулеб бугонаниги, нилъеда нилъер пикру гӀибадатин абураб мехалъ къваридго хутӀун батулеб буго. Нилъеда кколеб буго гӀибадатилан абулеб жо, тӀоцебесеб иргаялда цинги садакъа бикьи, мажгитазде хьвади, как кӀал, гьелда хурхун. Гьеб жо бугил цохӀо гӀибадатилан абун пикруялда ратула нилъ. Дие бокьун буго цо ванагӀан къокъго бажаранани, цоги цо батӀияб гӀибадаталъул бицине. Гьеб гӀибадаталда цӀарги буго иманияб, исламияб рацлъи. ГӀалимзабазул пикру цолъун буго, гьеб иманияб, исламалъул динияб рацлъи цоцазда гьоркьоб, гьелъул фарзият, гьеб тӀад, нилъеда тӀадлъун букӀин, 25-ябго как гӀадин, Рамазан моцӀалъ кколеб кӀал гӀадин, гьабулеб хӀеж гӀадин. Гьедин нилъеда тӀад лъураб жо буго, гьеб динияб рацлъи нилъеда гьоркьоб бугеб. Цинги гьеб динияб рацлъи цоцазда гьоркьоб цӀунизе хӀалтӀи гӀибадатун мин агӀзамил гӀибадатилан абун чанги гӀалимчияс абун буго. Гьеб бугила гӀибадатазда гьоркьоб бищун кӀуди-кӀудияб гӀибадат, кӀудияб гӀибадаталдасан кколила гьеб. Гьеб динияб рацлъи цӀуниялъе хӀаракат гьаби, гьеб динияб рацлъи, динияб гьуинлъи цоцазда гьоркьоб цӀикӀкӀинаби, гьеб жо кутакаб кӀудияб гӀибадат буго, диналъул вацал. Нилъ кутакалда жакъа диналъ, тӀолабго исламияб уммат босанани, нилъ кутакалда нахъе ккеялъеги, нилъер тушбабаца бокьа-бокьахъе гьариялъеги гӀиллалъун кколеб жо буго, гӀаммаб куцалда босун, исламияб умматалда жаниб динияб рацлъи чучлъи, гьеб биххи, гьеб тӀей. Жакъаги нилъеда цебе гӀемераб хӀинкъаби руго. Нилъер щибаб къойил рагъулъ ругел мисалалда буго жакъа исламияб уммат. Щайгурелъул жакъа гьабулеб рагъ буго дагьабги зарал кӀудияб, дагьабги гьоркьоса къотӀи гьечӀеб. Жакъа бугеб рагъалъ нилъер кверщаликьа нилъехъа лъималги рахъула, нилъер кверщаликьа нилъер хъизамалги руччабиги ратӀа гьарула. Цинги доб асхӀабзабазул аварагасул заманалъ букӀараб гъазаватги гъоб рагъги берда цеве тушманги вахъун чӀараб. Цинги я нилъ, я долин абун. Гьаб рагъ буго кутакалда цебе букӀаралдаса хӀинкъи цӀикӀкӀараб, цинги захӀматаб, жаниб цинги хӀила-макру гӀемераб, гьеб мехалъ гӀемерго бигьаяб букӀана, гьедин босанани, асхӀабзабазул заманалъги гъоб заманалъ букӀараб жо цӀакъ гьитӀи-бикъинаб жолъун бихьула дида жакъа ургъулел ругел батӀи-батӀиял хӀилаби. Гьанже хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабулевилан вугев чи лъазеги лъачӀого, цо хӀалалаб дагьаб жо, хӀарамаб дагьаб жо лъалареб, хадув гӀадан гъелареб хӀалалъ гьабун, лъазего лъачӀого хӀарамаб жо гьабулев ватула. Цинги динияб рацлъи, гьуинлъи нилъеда гьоркьор лъугьине кканани, нилъ рукӀине ккола цо куцалда ритӀухъал, цо куцалда гӀамал-тӀабигӀат берцинго хьвадун рукӀине ккола чи ватӀа гьавичӀо. Лъида аскӀор нилъ ккананиги. Гьав чи вугил цинги къабихӀав, инжитав, цинги гӀолохъабаца лъолеб батӀи-батӀияб цӀар букӀуна чиясда. Гьавила чумо вугила, гьав гьадинав вугила, гьев чиясда аскӀоб зулмуги бегьизабула, гьев чиясда аскӀоб бокьарабги бегьизабула. Гьанже аварагасул заманалъ асхӀабзабазул мисал, цо мисал ракӀалде щвезе нилъеда ГӀабдуллагь ибн РавахӀа, радияллагьу гӀангьу, витӀула аварагас, гьев вукӀуна хасав закаталъул. Чамасдак букӀа гъутӀбузда бугеб гъоб харсин абула, гъоб цебеккун закат бахъилалде хӀисаб гьабизе вачӀунев чиха. Гъозда жугьутӀаздаги букӀара хасаб лъураб налог исламияб хӀукуматалъе Мадиналъе бачӀунеб. Гьанже гъоб бащараб маха бакӀаризегӀанги букӀине кколеб куцалда гъоб бакӀаризе, гъолъул хӀисаб гьабизе вачӀунев чи. Гьанже жугьутӀазда ккола, гьазда гьазул ракӀчӀун букӀуна, гьав ГӀабдуллагь ибн РавахӀатица кигӀан кӀваниги зарал цӀикӀкӀинабун хӀисаб гьабилин жодор бугеб боцӀиялъул, рачӀайин гьасие руччабазул меседги бакӀарун, гьесие кьезе, гьес гьереси хъвазе гуроха, бугеб хӀалалъ хъвазе букӀинейила. ВачӀуна гьав ГӀабдуллагь ибн РавахӀа, Хайбаралда вачӀун гьав витӀуна гьел. Хайбаралда руго жугьутӀазе зул боцӀиялъул хӀисаб гьабизе, гьаз меседги бакӀарун абула гьасда, гьаб бугила дуй. Цинги: «وخفف عنا وتجاوز في القسم». Мунила дуца нижее бигьалъиги гьабейила, бикьулеб бакӀалда, хӀисаб гьабулеб бакӀалда гурхӀунги вукӀайила нижеда. Цинги ГӀабдуллагьица абула: «يا معشر يهود، والله إنكم لمن أبغض خلق الله إلي». Нуж ругилаха, бадижани абула гьас гьазда, халкъалда, гьаб Аллагьасул рижиялда гъорлъ бищун дида рихарал нуж ругила. Май-малак бавлъуназдасанги жинде нуж рихарал ругила. РукӀани щибила, дица нужеда аскӀоб расул къадаралъ зулму гьабизечӀила. Бугеб жо бугеб хӀалалъ хъвазе бугила. Гьебмаха абула жугьутӀаца. Цинги гьас абула, гъозда гьаб нужеца кьолеб бугеб жойила жинди, гьеб ришват бугила. Гьебги мунагь бугила, нижеца гьебги кваналарила. Цинги жугьутӀаца абула: «بهذا قامت السماوات والأرض». Гьеб ритӀухълъиялдалъун бахъун чӀараб жо бугила ракьалги зобалалги. «وبهذا غلبتمونا». Гьеб ритӀухълъиялъ бергьанила нуж нижедасагил абула жугьутӀаца. Гьеб жо буго кутакаб жо, гьаб къиса буго кутакаб гъваридаб магӀна бугеб жо. Нилъедехун лъикӀав чиясда аскӀор лъикӀал рукӀине нужеда лъала кигӀан бигьаяб жо гьеб бугел. Щайгурелъул гъо лъикӀав чияс духӀалги бахуна нилъеда, гъосда аскӀор квешал рукӀинеги бокьуларо, кӀоларо нилъеда кигӀан лъугьаниги. Квеша-квешазда аскӀор ккараб махалъги ритӀухъалги рукӀине, квеша-квешазда аскӀор ккараб махалъги берцинаб мисаллъунги рукӀине буго нилъее къваригӀараб жо. Гьеб бугоха захӀматаб жо, гьелъха нилъеца алъул бицунеб бугеб. Цинги гьеб динияб рацлъи цоцазда гьоркьоб щулалъизаби гьаби, гьезда гьеб динияб рацлъиялда хадур чӀун рукӀин, гьеб жо буго нилъеда нилъерго иманалъул тӀагӀам лъазабулеб жо. Аварагас абун буго хӀадисалда, лъабго жо бугила, жинди лъида гьеб батананиги, гьев чиясда иманалъул тӀагӀам лъазе бугила. Аллагьги, Аллагьасул Расулги жиндие хутӀанщинаб жоялдасан бокьарав чи, цо гӀаламат, цо жо. «ومن أحب عبدا لا يحبه إلا لله». Гьеб кӀиабилеб абунани, цо пуланав лагъ жиндие вокьи, гьевги вокьиларила Аллагьасе гӀоло тун гуронани. Цойги буго цоги, «ومن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يلقى في النار». Жиндиилаха Аллагьас капурлъиялдаса хвасар гьавун хадув куфруялда вуссине гурилан хӀинкъун гьеб рихарав чийила. Гьел чагӀазда лъалила иманалъул гьуинлъи. Гьелда гьоркьоб рехсон буго аварагас лагъ, цинги Аллагьасе гӀоло вокьи. Гьанже гьеб жо щиб жоха кколеб? Иманияб рацлъийила абулеб жо ккола, нилъер тӀоцебесеб гали, гьеб иманияб, исламияб рацлъиялде тӀоцебесеб гали буго гьеб рокьи нилъеца цоцаздехун бацӀцӀад гьаби. Гьоркьо-гьоркьо нилъерго хал гьабила, сунде гӀолодай дун гьадагӀан цӀакъ гьасда аскӀов чӀолев вугев, гьасда гъоркье тӀаде гъоркье хьвадулев вугев, хал гьабила. Гьеб бакӀалда гьоркьоб щиб мурад бугели хал гьабила дурго. Цинги гьесухъ бугеб хъулухъ батанани гьелъие сабаб, я гьесухъ бугеб рилълъин, я гьесул къуват, я гьесул жагь, щиб жо батананиги, гьеб жо динияб рацлъи кколаро. Гьеб жо ккола коммерция, гьеб жо ккола интерес. Гьеб жо динияб рацлъи гуро, гьединаб рацлъиялъухъ Аллагьасул нагӀанаги, Аллагьасул цинги гурунани букӀунаро. Гьанже гьеб динаб рацлъи нилъеца цоцазда гьоркьоб тӀибитӀизабунани, гьелъ Аллагьасул рокьи нилъе, Аллагьасе нилъ рокьиялъе мустахӀикълъулила. Цинги Гьединав аварагасул хӀадисазда буго, хӀадисун къудсиялда Аллагьас абулеб буго: «المتحابون في جلالي», цоцазе жинди гӀоло жал цоцазе рокьарал чагӀазе рукӀине ругила минбарал, нуралъул минбарал, аварагзабацаги шагьидзабацаги гьелъухъ цинги завидовать гьарулелха. ГӀарул мацӀ лъикӀ лъаларо, цо-цо гӀурус рагӀи борчӀизабизе кколев. Цоги гьеб иманияб рокьи цоцаздехун, исламияб рацлъи, гьеб буго Аллагьасул кӀудияб нигӀмат. Нилъ хадур лъугьун, гьаб исламияб, гьаб нилъехъе аварагасдасан рещтӀун, вахӀюлъун рещтӀараб гьаб Къуръаналъул къуваталъги, гьаб исламалъул къуваталъ гурунани жаниб бижизабулареб жо буго гьеб динияб рацлъи. Гьеб бачӀуна Аллагьасдасан, добасан тӀаса гъоркье рещтӀун бачӀунеб жо буго нилъехъе гьеб. Нилъеца, нилъер гьунаралъ лъугьунеб жо гуро. Нилъ хадур лъугьанани бачӀуна гьеб, цинги гьелъие хӀужжаги гӀалимзабаца хъвалеб буго, Къуръаналъул бугоха, Къуръан буго мугӀжизат, кутакаб мугӀжизат. Гьеб мугӀжизаталъул цо, мугӀжизатазул цо мугӀжизат бугила, гьал аварагас дин бачӀиналде гӀарабал кинал чагӀи рукӀарал, гьадал, жалго гьадал асхӀабзаби кинал чагӀи рукӀарал. Гьезулила цо къуват бугев вахъунаанила халкъ бакӀарараб бакӀалда цеве, гӀодов вукӀунаанила гьев махӀуги цебе битӀун. Жив вугил гьаб бакӀалда жанив бищун рагӀиги билълъарав, жив вугила гьанив бищун къуватав. Гьаб жиндир хӀатӀида тункизе кӀолев чи вахъа гьел цевел абулаанила гьес. Вахъун цояс тункулаанила гьесул хӀатӀида, дудаса къурав гьечӀил жуйил абун, гьеб жо лъугьунаанила сабаблъун 10-10 санаца рагъ, чӀолареб рагъ лъугьиналъ. Гьединаб тушманлъи цоцалъ бугел чагӀи рукӀана гьел. Гьел лъугьана гӀаксалда. Цинги цо-цо черх гӀадин, цоцалъ рокьи щулиял, гьел чагӀи лъугьинаруна гьеб исламалъ гьелха. Гьединго аварагас Мадиналда щи гьижра гьабун хадуб тӀоцебе гьабураб жоялдасан щиб жо букӀараб? Аварагас тӀоцебе гьеб мугьажираздаги ансарияздаги гьоркьоб гьабураб жоялъул тӀоцебесеб букӀана, гьезда гьоркьоб рацлъи рагӀизабуна. Гьеб рацлъиялъ, гьеб гӀажаибаб жо лъугьана гьеб бакӀалда жанив, гьел ансарияца байбихьана кьезе, предлагать гьабизе, босе абизе байбихьана жодор боцӀиялъул баща-бащалъ. Щиб батаниги, ракь батаниги, месед-гӀарац батананиги, гьеб бащалъи босе абун лъугьана гьел. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьеб жо буго кутакаб жо, цӀакъ къанагӀатлъулеб бугеб, цинги дагьлъулеб бугеб, нилъеда жанисан лъугӀун унеб бугеб, гьелда хадуб гьеб динияб рацлъи лъугӀанани, нилъер динги лъугӀун уна. Гьеб исламалъул рукнабазул цо рукну бугин абулеб буго гӀалимзабаца. Гьанже цойги динияб рацлъи, динияб гьуинлъи цоцазда гьоркьоб букӀине кканани, цоги цо сабаб буго, сабабаздасан. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنسوا الفضل بينكم». Нужедайила, нужеда гьоркьоб, цоцазда гьоркьоб бугеб тӀокӀлъи нужеда кӀочон тогейила. Нилъеда гьоркьоб цониги чи вукӀунаро, цоги чиясде жив ккечӀев, цоги чиясул кумекалде хӀажалъичӀев. Киназулго вукӀуна цо нахъа квер чӀварав чи, цояс хъизан гьабулеб мехалъ гьабун букӀуна кумек, цояс цӀали гӀилму кьун букӀуна цоясе. Гьаб нилъер диналъ, гьаб жинцаго аварагас нилъеда малъулеб буго гьеб жо кӀочон тунгутӀизе. Гьеб кӀодо гьабизе. Нилъего гьабураб жо кӀодо гьабун, гьеб кӀочон тезе гьукъун, гьеб лъикӀлъи гьабурасе щиб лъикӀлъидай жинца гьабила абун рукӀине. Амма жакъа гӀемерисев чиясе зарал ккун батулеб буго жинцаго лъикӀлъи гьабурав чияс. Цинги гӀарабияс абун буго, жинца малъанила чӀор речӀчӀизе, жинца малъанила цоясда чӀор речӀчӀизе, гъеж щулалъаравго гьеб чӀор жинде буссинабунила гьес. Цогиясги абун буго, жинца малъанила гьесда назму гӀунцӀизе, гьеб тӀоцебесеб назмуги гьес жинда данде бахъанила абулеб назму буго гӀарабияс. Гьединаб жо буго, гӀемераб халлъулебха нилъеда жаниб, гьеб исламалда жаниб совсем дандего кколареб жо буго. Щиб кигӀан гьитӀинаб жо гьабун батананиги, гьеб жо нилъеца кӀодо гьабизе ккола, амма нилъеца гьабун батананиги, кигӀан гӀемераб нилъеца чияе гьабун батани, нилъеда гьеб кӀочон тезе ккола. Гьеб жо буго кутакаб жо. Гьеб жо буго ислам бусурманчиясул гӀаламатаздасан цо гӀаламат. Гьеб жо буго нилъеда чӀахӀиял чагӀазулъ батараб, Цинги кутакалда гьадинан бихьулеб куцалда гьезулъ батараб хасият. Бокьарав устарзабазул цониги устарасухъ балагье, цо гьадагӀанаб расул къадаралъ жинда аскӀоб гьабураб жоялда данде хӀал, гьелъие лъикӀлъи гьабун, гьелъие гьеб жо бицун, гьелъул рехсон ратана гьел чӀахӀиял чагӀи нилъеда. Гьединлъидал, диналъул вацал, бицинин гӀемераб буго, гьанже гӀайиб гьабуге, цоги-цогиязеги заман тезе ккола. Цинги Аллагьас нилъ, нилъедаго гьоркьоб рацлъи, гьуинлъи тӀибитӀизабулезасан ккайгиха. Гьединго гъоб рацлъи тӀибитӀизабиялъул кигӀанасеб даража Аллагьасда аскӀоб батананиги, гьагъалъул гӀаксалда букӀуна гьагъаб рацлъи хвезабизе хӀалтӀи. Гьеб рацлъи хвезабизеги нилъедаго лъачӀого лъанги хӀалтӀулеги ратула. Аллагьас гьеб хвезабулездасанги ратугеги нилъ, гьеб рацлъи щула гьабулездасан, гьеб тӀибитӀизабулездасан гьарегиха нилъ Аллагьас. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.